guys for today's videos. Ayan. Mag-day off tayo. Kaya bye-bye. Ito yung aming bahay. Ayan, dahil day off tayo. Ayan. Day off, day off. Ayan. Sakay tayo ng elevator. Naka-elevator pa yung aming building. Ayan. Open. Yes, open. Charan. Yes, turn. Labas. Ayan. Guys. Bait kay Pilipino? Ambassy? No. Oh. Bait? Yes. Lo Misrad? No. של פוקס ניוז על איומה של חמינאי לסגור את מצר הורמוז ולפעול נגד האמריקנים. אומר הנשיא האמריקני כי האיראנים מדברים הרבה. הוא יצטרך לעמוד בזה כי אנחנו משמידים אותם. השמדנו את רוב הטילים שלהם, השמדנו רבים מהכטב"מים שלהם, השמדנו חלק גדול מאזורי הייצור שבהם הם מייצרים את הטילים. התרסקות מטוס התדלוק האמריקני במערב עיראק. פיקוד המרכז בצבא ארצות הברית מאשר כי כל 6 אנשי הצוות נהרגו בהתרסקות. כתבנו איתי בלומנטל מציין כי עקבותיו של המטוס עבדו את זה, כי המטוס לא התרסק בשל אש עוינת או אש ידידותית. ומאזיננו שומרי השבת בכל רחבי הארץ, ומה? ביוגרפי. Ada tak kena?
dami dito. Buto siya. Meron na naman alert, guys. Meron naman alert. Ayan, namili tayo ng gulay. Ito pichay. Ay, nabili. Balik na lang tayo. Tayo. Stock na. Stock na tayo. Stock. Wala tayong nabili. Solo flight. Solo flight tayo. Sure. Tayo doon kasi wala akong nakita gustong bilhin doon. So, dito tayo pupunta. Meron dito. Okay na guys, uwi na tayo. Ang ating pinili. Oh, kita nyo. Diba? Guys, hanggang dito na lang. Punta na tayo. Photo mix. Okay na. 25 Photo mix? shekel, Ah, photo you mix. see? Very Ah. tasty. Thank you, I have. Nagtitinda rin ng puto. Marunong na rin magtinda. Ayan guys, dito na tayo. Uuwi na. Saan na tayo? Bye-bye. Thank you for watching. Bye. Pagpasok mo pa lang, gumalaw ang gabi.